Tunda juhudi. Yes, ndabaramukije inshuti bakunzi b'ibiganiro bica kuri DFTV 257 nkuko murabibona. Turi ku kibuga c'indege aho twaje kwakira umurundi kazi aje ava muri Amerika, leta zunze ubumwe za Amerika, akaba aje kugirira ubukwe bwiwe mu gihugu c'amavukiro, aho novuga ahanyene mu Burundi. Akaba agiye kubakana amatwi asumira n'umuzungu, aho yamubwiye ati même si turabanyamerika mugabo jewe ndafise igihugu c'amavukiro aho nifuje ko ubukwe bwanje ari buzobera. Rero nimba nkunda nkurikira tuje mu Burundi, mu gihugu cyitwa Burundi kiri muri continent ya Afrika, kugira dushobore gushikayo hama tugire ubukwe bwacu. Rero aha turi ku kibuga c'indege citiwe Melchior Ndadaye, turamurindiriye kugira tumwakire. Gumana natwe. Yes, nkuko nawe babwiye rero yamaze gushika our bride. I'll see you. Karibu sana Dorit. Asante. Nzima. Yeah. How do you feel? I feel good. Like really good. Future wife. Yes. Azi na murazi ko ari umurundi kazi nkuko nawe babwiye, igiswahili arakubita, icyongereza arakubita, igifaransa arakubita, ngira nta rurimi na rumwe utazi wewe. Ndagerageza buke. Benshi bazavuga ko gukorera imanza zabo muri Amerika aho hateye imbere hari kira kintu bahitamo ry'ama seaporte. Wewe wiyumvire gute kuza gukorera urubanza rwawe mu Burundi? Kubera ko ndakunda Burundi kandi bangomba yuko abantu bo hanze bamenye Burundi, parce que iyo dukorera urubanza muri Amerika abanyamerika ntibo biraba, urumva ntibashaka kumenya. Rero cyo gituma twavuze ati reka pa imwe tuyikorenga muri USA, yindi tuze kuyikorera mu Burundi wacu. Mu gihe wari kurashika umuryango wari ugutegereje uhitura gukubita ko aka bread wamaze kukakubita ko siwe ko uje kudukorera ibintu byiza cyane. Mbega umuryango iwabona umugabo wawe babyakiriye gute kumva abanyamerika umurundi kazi en plus mu black umuntu yirabura bavyumviye gute, babyakiriye gute, bagufata gute? Barabikunze cyane, baranezerewe cyane kubona twafashe iyo decision. Mwari mumaranye imyaka myinshi, ndavyibuka ko mwari no mu Burundi muri 2023, mwari muri ngaha muri kumwe deja gushika n'ubu uye muri kumwe. Ni cyahe kintu bavuga ko Doreen yabonye ku bazungu cyamugize kumva ati jewe uyu nyene nza kumbera umugabo gushika gupfa? Nta sinovuga ngo gusa care, baratanga care. Nabi wacu ni sawa, ariko nanje ndi umuntu urabizi ko nkunda gufyina. Kudekezo. Waje wamaze kwitegura ko mu Burundi mu mico y'ikirundi y'umukobwa buca aja kurongorwa hariho ibintu byinshi bamwigisha. Mbega iki kiringo uje hasigaye indwi imwe kugira wubaka urwawe, ubona ko uyo mwanya uzoronka kugira bakwigishe kuzofata umugabo? Turetse bijya byo muri Amerika mumenyere tubona mu mafilme n'ibindi, bazi ko mu mico y'ikirundi hariho n'ivyo bakwigisha mu Burundi. Mbega waje witeguye kuvyiga cyangwa uzohitamo kubaho mu mico y'Amerika? Nibaza ko no mu bintu yakunze imico y'ikirundi kugira ngo antumbere, yakunze imico y'ikirundi kubera ko kenshi abarundi kazi utataye akaranga uragumana ijya mico. Rero sinovuga ngo hariho ibintu byinshi ngo novuga ko bazonyigisha kubijekea akaranga ku Burundi, ariko nyine hariho ivyo mu rugo bategezwa kunyigisha mugabo nk'ivyerekeye gufata neza umugabo, kubaha umugabo nk'umurundi kazi. Ivyo nibaza ko biri mu maraso y'umukobwa wese wo mu Burundi. Let me ask our brother-in-law. Welcome, bro. Hey, how you doing? I'm good. Your name? Dean Reed. Why do you want to marry Burundian, specifically Burundian woman? She's beautiful. She's always been there for me. She inspires me to be a better man every day, and I'd be very proud to call her my wife. Best woman I've ever known. Hama nkuko rero mko murabibona
bari ready mu kudukorera urubanza rwiza cyane. Novuga yuko Doreen ku batamuzi numwe mu bantu bashigikira cyane umuziki wo mu Burundi, abaririmbyi benshi bamwe yagiye bafasha n'amateleviziyo menshi harimo na DFTV. Reka tugushimire kungene wagiye utuba hafi mu bintu bimwe bimwe byinshi nanze kudondagura muri uno mwanya, ukungene wagiye utuba hafi mu kugira ubandanye ukunda igihugu cyawe. Ndibuka ko wigeze no kugurura televiziyo yawe, gusa niko tutamenye aho yahereye. Kubera ko umwanya wambanye muto baracabandanya ibikorwa, ariko umwanya warambanye muto kubera ko kwishure akazi ibintu byananira kubandanya kugira ngo ngume ndababwira ino ngo nimugire ibi nimugire bijya. Mugabo baracari hajya, ubu twafashe decision yo kugira ibindi bintu twabonye bishobora kwinjiza amahera kurusha ama-TV. Hariya muri Amerika Doreen atarakabanga asanzwe akora iki? Jewe nkora muri healthcare muri UPS, ndi umu-admin. Ndibuka ko wigeze no kuja mu mahiganwa, wari kumwe bategura higanwa mu birori kenshi bikunda kuhuza abarundi baba muri Amerika. Twarigeze kukubonayo uri mu babiteguye, mugabo mu nyuma ntitwabende gukurikirana bya birori byave bihagarika, ntitwase kubikurikirana. Mbega habaye iki kugira ntubone mukora ya higanwa, mwende mukora bijya bintu byo guhuza abarundi? Turabikora n'ubu, hariho nk'ishira hamwe gitwa Tuvugane, n'abarundi kenshi tukama duhura misi yose mu kwa gatanu. Gusa hariho muri Amerika mu bisanzwe dukora ama activite menshi ku bintu vyerekeye abarundi. Hariho nka ku ruhande rwa diaspora, nibaza ko ivyo wigeze kubona vyari uruhande rwa diaspora, mugabo haciye mwategura no gutanga umudugu. Barawutanze, mugabo gusa ikibazo cyahabaye nuko habaye kutumvikana kuvyerekeye organisateur. Mugabo hariho ibintu byinshi byo barundi dukora, nka Tuvugana imisi yose yamiba mu kwa gatanu tugahuza abajeune, kandi hariho n'ibindi bikorwa byinshi biriko biraza bizohuza abarundi bari ngaha mu Burundi n'abari hariya muri USA kugira ngo tugire collaboration kugira tuze turakorana hamwe. What do you understand about Burundian culture, value and expression? Everybody I've met from Burundi has always been very nice, very professional, and I love the food, and she cooks very well, and everything about this place I really like. So. No problem in your family to marry African woman, special Burundian, black, special Burundian? No, absolutely not. My whole family loves her. Your parents, your parents? From day one, yes. My mom loves her. She calls her all the time. Ko tutabonye abaje baherekeje nk'abagenzi hariya bimvire kutuza kubaherekeza mu rubanza rwanyu cyangwa hariya bamaze kuza twe tutabonye? Bari bashatse kuza, mugabo ikintu cyahabaye nuko babonye ijya ntambara ikira ba muri Tanzania, baravuga ngo bacabona ko hatari safe. Baravuga ati benshi bari bakasa amatike barayanira kuba ko babonye burya bwicanye, baca bibaza yuko bishobora gutandukira babonye muri Kongo. Nibaza ko abenshi kuva ijya tariki 29 bya bintu bitanguye muri Tanzania bose baciye bakata. Okay, murakoze cyane Doreen, reka tugushimira amatukifurize vacances nziza, urugo rwiza ugiye kubaka, n'ibindi byiza nibaza kuzobandanya uri hafi ya DFTV nkuko byanga cyane gose. Murakoze. Yego me. DFTV. Tunda Juhudi.